Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Goarni minggutta sadarion ima minggu nama reminiscere. Namar lapatan saya ingot ma akan adengan nibasam sian pesalmen 25 ayat ono. Doho topik dirajumi debata do haporsiaon gabe hati goran. Tapuji Tuhatta marende sian buku ede nomor 14 ayat sada dot ayat 2 diuduti ayat 5. Hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia, natu mopalangit dohot tanoon. Amin. Sai ingot ma ale Jahoba akadenggan ni basam dot asini roham, ai sian narowi do akai, asau nang marsurak-surak akka musukku midaau. Ale debatakku marhapo santu hodo au, sai unang paila au. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang para sirohana sumurung namandok mauliate mahami tuho sian nasa rohanami ala dileoko anakmu nasa sadai tuhamatean humop hop hami asa unang mago na porsea di ibana alai asa hangoluan nasa liling nililing na di nasida tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Naga behabadiaon do tatigoran dihami. Sai sesama dosa nami saluhut alani pelean nasundenggan.
na pinelehon nai humop hop hami, saipa eleng ma pinggolmu tutangiang nami, jala asi ma roham dihami, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita. Patik ni debata di minggu sadarion imasian patik paopaton dohot lapatanna. Patik paopaton. Ingot hamu ma pabadiaon hari minggui, dina onom ari ma ulah hamu nasa siulaonmu. Sai alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehova debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isini hutani halakpe, namangebati hutam. Ai dina onom ari do di topa debata, langit do tano, dot laut dot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaeni do umbaen nari pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan nii oddo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta tu ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hatani debata. Ikon badiado hatani debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon naombar tu patikni. Amin. Marende mahita. Nama
ma dosatta tuadopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung napungu dohami di jolo martangi yang tuho dada mangasaon hati goran nami na mangasaon asini roham nagodangido saya asi marohami dan sandok bangso nami sesama dosa nami saluhutna saya sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalahon nami ale alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangoluhami amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jahoba. Nunga pola upasisi akka pangalosim songon ombun. Jala songon ombun manorop akka dosam. Sai mulak maho tuau ai au dosi paluaho. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Barende mahita. Rasuhan tu dosa
Epistel di minggu sadarion imana nienet sian sada Musa 10 pitu ayat sada satro di ayat pitu diudutis ayat 15 1 10 tajama marsikat soring. Jadi dung marumur sia puluh sia tahun si Abram di idama ro Jahoba namandok tu ibana. Audo debatana sun hinagogo saimar parange di jolokku maho jala daulat roham. Jadi manukap masih Abram dungi makatai debata muse dohot ibana. Alani dang besi Abram goarmu dohonon si Abraham ma goarmu ainunga hupabakit ho gabe opunin torop akka bangso. Saya pahotok kudo padan hutu ho dohotu pinu parmu sogot marsudut-sudut. Gabe padan saleling-leleng na pabua au gabe debatam dohot debatan di pinoparmu sogot. Ai pasu-pasu okku ibana jala leonokku madiho anak sada nang sian ibana jala pasu-pasu okku ibana gabe angka akka bangso gari raja ni akka bangso maroan sian ibana sogot ima sahatna martua do akka natu mangihon hatani di debata jala nau peopsa amin. Marinde mahita.
tidakon maha porseautai songon na hinatindakon ni dongatta sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jaoba ido ama pargogo nasu watu dosan natu mo palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima nati nubuhon ni si Maria naga begabean si Anton di Parbadia andorang suabubuan ido tuhatta natu maon na bernit di panguhuman ni silatus nama te tarpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banu atoru dintanom namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pa imamulak sogo tetanoom manguhumi alak nama ngolu dot namate au porsea di ton di Parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan alak Kristen akka nabadia do dia sesani dosa do dia tai mandok mulak mau ngelu sogot dagingnya do dia ngeluana sudah amin. Tabege makur maranata diuduti kur ama.
Tikting namasa di Huriata di Mingguan, tanggal 25 Februari tahun 2024. Parjolo, ruas Parguru. Tajalo dogabe ruas Parguru di Huriata, Ima, keluarga Rekarno, Natal Hamonangan Manik, Inangi Laura Julita, Maringanan di Jalan Buni RT 12 RW 04 nomor 110 Kelurahan Munjul Sian Wik Tolu. Paduahon Nanaing Marbagas Tikting Paduahon Naing Majalo Pasu-pasu Pabagason Ma Jepri Arianto Silitonga anak ni Amang J Haryanto Silitonga almarhum tubuh ni Inang Lamria Boru Pangaribuan, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Haji Baim, RT 003 RW 006 nomor Sab 22 Lapangan Tembak, Sian Wik Onom. Dohot Oroana Jormian Boru Manik, Boru ni Amang Mudahman Manik, tubuh ni Inang Lumongga Boru Sirait, ruas ni GKPS Bangun Maria, Resort Bangun Pane, Sian Huta, Komplek Gereja GKPS Bangun Maria Simalungun, Sumatera Utara. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 2 Maret 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Patuluhon Madok Hata Sadarion ditulu hali parmingguon mangalehon panorangion do ketua parartaon ni Huria taringot tu haputusan rapot Huria di program kerja dohot anggaran tahun 2024. Paupaton Pertangyangan Wik hari Selasa tanggal 27 Februari 2024 Patupaon ni Huriat do pamuhai Partangyangan Wik Sada 1 Wik 12 di gereja dohot live streaming dimulai pukul 10 siawik manang pukul 7 borngin. Hari Selasa tanggal 5 Maret 2024 Patupaon ni Huriado Partangyangan Wiksada 1 Wik 12 Minggu Pasion Parjolo di gereja dohot live streaming dimulai pukul 10 siawip nama Jabui Ima Sian Wik Uwalu. Palimahon Dewan Koinonia Punguan Lansia hari Selasa tanggal 27 Februari 2024 Patupaon ni Punguan Lansia do bona tahun dohot ulang tahun pa 15 tahun masuk pukul sia WIB Maringanan di gedung Sekolah Minggu Gloria lantai sada. Paunopon Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan ma ditangyakta akar ruas ni Huria na di bagasan parsahiton songon nang tarsurat di tik-tikta. Papituhon Parmingguon Mamuka hari Minggu tanggal 3 Maret 2024 Parmingguon pukul 10 pitu WIB gabe masuk pukul 10 walu WIB. Pawaluhon ruas namonding Nunga marujungolu sahalak ruas di Huriata Ima Juria Boru Haryanja Manang Opung Misya Boru umur 28 tahun tadingan ni Amang Judi Kadir Silitonga Nahinan Inganan Nasida di Jalan Pondok Rangon RT 0 Sada RW 06 Gang Bintang Kelurahan Pondok Rangon Sian Wik 2 Modding Nadiari Rabu
tanggal 21 Februari 2024 tu udean di hari Kamis tanggal 22 Februari 2024 di TPU Pondok Rangon. Acara marningo teruas ni huriana moding jongjong mahita saluhutna. Ujung pardalanan ningolu ni dongat taon laos paingoton hita dosude nang hita pe disadatiki tongdo songon nasida ikon moding alani i toktong mahita marpakirimon namangulu saliling di Portibion jala sai hobas manang sadi hari pe hita lau menadikon tanoon. Taingot ma hatani tu hata di pangukapon 14 ayat 10 tulubi. Martua ma akan amate di bagasan Tuhani, olat mion, tutu di doktor dii, masohot manasida sian paru kilo nasida, aina mangihut matu nasida, niula nasidai. Tabuan masude keluarga, nang si solhot na tininggal hon ni dongata nang jumolo modingi asa anggiat matuhatta na mga puli nasida alani i martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Marende mahita. Hudul mahita. Songonima tikting di minggu tasadarion, aka tikting namangihut boy mata jaha na adong di warta jemaat. Upangido hami waktu tu ketua parartaon di Huria mangalehon panorangion tu hasil keputusan rapot ni Huria di program kerja dohot anggaran tahun 2024.
Shalom. Shalom. Horas madita salutna. Horas. Nani hormatan Amang Pendeta Dr. Luhut Utajulu. Nani hormatan Amang Inang Paralado HKBC Bubur. Na pinorsangapan Amang Inang Naposo Bulung Sude Ruas ni Huriata Namar Minggu di Bagasa Managuton. Parjulo mahita madok moleate tutuhata pertingga basai di siala e pason na pinasaan na tuita buhita rak marpungu di garejaon rak marminggu laho mamuji pasangapon tuhata na badiai. Hami jongjong di son ima lao pasahaton rangkuman hasil ni rapot Huria na di Patupa tanggal 3 Februari 2024 na dihadiri kurang lebih 10 halak ruas ni Huriata. Hira-hira sonoma rangkuman na wasatami ma di tonga-tongata na perjulu guar tahun pelayanan tahun 2024 ditetapkan Huriana Bolonido tahun Okumene inklusif. Lo tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Lo subtema HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian dan keutuhan ciptaan. Dapat duahon pelayanan ibadah dohot sermon kategorial berjalan seperti biasa. Yang berubah ibadah sore minggu berbahasa Indonesia tadinya pukul 5 sore menjadi pukul 6 sore mulai berlaku awal Maret 2024. Napa toluhon pertangyangan week dari week 1 sampai week 12 tetap dilaksanakan di gereja setiap hari Selasa pukul 7 malam. Muladong ruas ni Huriata namangido khusus pertangyangan di rumahnya gereja melayani setiap hari Rabu pukul 7 WIB. Pertangyahan WIB dimulai tahun 2024 pada hari Selasa tanggal 27 Februari 2024 pukul 7 malam. Napalimahon Huria tetap memberikan ulos kepada jemaat yang berulang tahun ke-50 tahun atau lebih. Dan Huria juga memberikan ulos kepada si tua yang pensiun selain tanda penghargaan yang biasa kita serahkan dilaksanakan pada Minggu, kebaktian Minggu pukul 10 WIB. Napa-nopon rapat memutuskan panitia pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur ke 45 tahun sekaligus perayaan Hari Okumene Inklusif pada bulan Maret 2024. Napapituhon, Huria akan melakukan pembentukan panitia
akan dikonsultasikan dengan ahlinya dan menyesuaikan dengan anggaran yang sudah disiapkan oleh gereja. Na pasap pulsa dahon bisa kapur huriata do pengurangan fotokopi warta jemaat atau kertas warta dengan penggunaan paperless atau barcode scanner. Pelapado dan secara menyeluruh. Jadi duko sudien hampir luas bui memakai dengan barcode scanner, bui ma pelat-pelat urangi. Lamangihut semua program dan anggaran tahun 2024 pengguna anggaran harus melaksanakan sesuai kebutuhannya. Tarif gedung sekolah minggu atau Gloria lantai 1 dan lantai 2 yang tadinya 3 tarif untuk parhalado, dapat 2 hon tarif untuk jemaat, dapat 2 hon tarif di luar jemaat Huria KP Cibubur. Disepakati gabe 2 tarif hola tarif ni jemaat ni HKBP Cibubur doho tarif di luar jemaat HKBP Cibubur. Lamangihut dihimbau kepada semua peserta kor-kor week maupun kategorial yang bernyanyi setiap minggu diharapkan untuk menyelesaikan sampai ibadah selesai. Jadi mohon maaf, Oma suka siaruas tado, asa unang mondar-mandir ro akaparidei, tuko selesai maridei mana, tormula muse. Jadi meloboi, dipangido, dah sampai selesai minggu baru keluar sebagas gerejaon. Hirasong ni marang kuman ni rapot ni Huriata, hal-hal anon na baru, mula dong masukan, di kami di rapot perhalado, jada di wartaho musianon, di tonga-tongata. Song ni rangkuman songon buah-buah siak kami, mulai ate di tuhata. Tabege makur sian wiksia.
papungu pelean huhut marende mahita. Oh
Debata na sumurung sian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhut na. Tesong na songgo ipudi suara hubigi. Horas madita saluhut na. Nunga saati tatu minggu reminisere. Saingot ma akka dengan ni basam. Jamita di kita di minggu reminisere oni mana tersurat di Roma bidu 4 mamuka senat 10 lalu saat ruli ayat 25 ujaha ma di kita. Maralohon nasa pakirimo do hapor siaon nama kirimi. Asa gabi amani torok bangso ibana khobar tuhatai songonima sogot poparamu. Dang naulu gale hapor siaon nai. Paida ida pamatangna nahira so mar ngolube. Ainunga 100 tahun ne umurna. Nak paida ida sisara naung saib ladangi. Tangulu ganggu rohana manadiko kaporsiao di baga-baga ni dewata. Nalam tutuguna do tahe haporsiao na jala di persangapi do dewata. Ai positutu do rohana. Tuk do gogo ni dewata. Patupahon napi narbaga-baga nain. Alanido bana dirajumi gabe hati goranna. Dada alani bana sabing ubain na tersurat naung dirajumi tu ibana. Kita pe ditatap dodisi ai sirajumodo nak tuhita hapor sao di bana na paheho Yesus tuhat taisian namate. Ai di pasahat do ibana alani pangalau siotai jala di pangolu siala hati goratai. Ima sahakna. Hera sudiru kita ngahnya berjanji ya teh. Jadi manang na janji na hotpe, manang na janji harta isaranay. Ngalak kuling. Alana pasti sudiru kita berjanji. Jadi molo taparrawon diharap batak utikos to mitang girok padan. Ala bulu jajion boidoa. Olah kata. Marjaji ne baru pehita mabigyak ka jaji-jaji dia di kampanye di pemilui lai lauro hatta madok waron eksau dugo banon nak ka jaji nei alai mo lupa dan memang heraido nasaruba tu bibil taon ide banne dok badan narubi dohot barne baru badan ido tang jaji lebih tepat do hata watak tai molo di hata nas dok karat beri jadi beri itu janji di badan itu sabutul kafenan mulai hata Inggris jadi arung janji aruk badan ni dewata tu jolma badan ni ima nomor domu tu hubungan relasional antara dewata do jolma merbadan kamu nak kadongan sa porsiaon nama cai terberita badan na tabige ima badan ni dewata tu si Abraham wa mahora badan dung di jauh di bata si Abraham dok bukas maho setanu hagoda ngamina di sada Musa 12 dung bukas di Faturoma muse tu si Abraham baga-baga bereng ma langit ne akabitang na ilang bereng ma pasir na topi laut songoni ma bayanokku pinopar omma baran ni dewata dohot si Abraham alai pada nai taksohon alangol sabi bulo ni harat tor sabu tor siak angko pado pola lobi mer 20 tahun saya paite dang buang dang menarung kenyataan ni pada no alani tortarida ma dang boy HP jolma mano tuhon manak sari-hari dewata patuduhon waso dohot hagugunna
Ima naikuari kedaulatan Allah. Jadi bolu kedaulatan Allah lapatan datung lomoni dewataro. Ido jo haporsiaon naik perlu tu kita. Jadi mulu lomoni dewatado ibanero haporsiaon ni pos niroha do dia. Sikirimun jala pamotoan nato tu taring moto nawa. Nasoni dakai derpe alai pos rohata. Kamu nak kadongan adong ma persoalan di huria Rum. Apa persoalan ni? Idok nasi dah songonong. Buti ido dah. Tohamu akan naro gawe Kristen ni nalak Yahudi. Ikon ulah hono muna do adat ima patik ni Yahudi. Molo se ulah kami dak do tamu dapat kaluau ni. Jadi legalisme mau. Jokola pati hino na perlu di halak Yahudi on adat ning. Jadi alani macai tekas mai berek si Paulus anggonga mulai lari. Jika be ada niru marga sedia sian haluau ni. Alani ikut takas doamu sudah akan aroga be Kristen ikut diulau patik ni Yahudi. Saya ini na akahala Yahudi na gabe Kristenon. Di Roma si Paulus idok ma abutiro. Mula tajaha di Rom tulo e capulu sudedo hitong ngamar dosa dangau natigor betuk sada. Esong na merasa halak Kristen na sa Yahudi kalah hitigor. Dia kahalak na baru roh Kristenon alak na wa. Akan aso tigor beo. Terang sa odik to halak Batak songono milik mate. Mulu halak Batak, mulu somarga halak Batak torietong ko ba. Ayo ba tikos to ne kalahot torinna. Yang ko padita na julu mulak tu hitaan. Untuk tama imana ISTT Jakarta ipabuah ma tunatoras na. Wah ngatamat to ngaung pang beriko bertulang unga. Buruaha buru Jawa ina pada tahun. Buru Jawa ina. Jadi ilo calo pada tahun mak. Padita do bapak naina. Ayang go padita halak Jawa ini mana? Alanya ha. Jadi pola pikirnya saya kolak kalak Batak kau nawa nasi tom. Halai ujungnya ipat orang ma tunatoras na. Halak Jawa pe gudang ku Kristen jalan natoras ni buru-buru padita do. Jadi si batu aku padita do. Nanak si batu aku padita do. Baru pe yattu si bapak na tong bolosong ni bana uli mai. Halai kon gawe halak Batak ko bana mudah. Bae mamargana buru ni se. Buru tulang mu ina mu se. Tonggo be ibe to ha. Tu ada ti. Alai muna kadang cahapor saya tertari dia maula jolma membuka diri tu pembaharuan. Termasuk kalau Yahudion mau lihat do macalo pembaharuan nang biluan ni si Paulus. Holan ala ni hapor siau ni do bena malua. Nak saya ulah kamu patik dan malua kamu be. Manang be kamu be gudang akan adengga di Portibio dang mabek kamu malua tu kola nalani sedo Yesus Kristus. Jadi nektari dia ma Yesus itu na marga di golum tak nama ulah patihi. Dia mula halak Batak tahi terwado. Dia do macik roham boleh kau dang beradat dohot halak na soporsea. Mulai dok kau tu itu na somaradat dohin na terwado. Barang binoto betor mermera doha pinggul ya anu mbak meret ang iro dak porsia hoina ba memang dak be porsia uba indar be alan memang macai harga doha ada ton no ai ta coba ma atong molosoni sara do kita na berada ton jadi do naik patoron si Paulus torang go kita patihi tak salah arona salah molo gabe patihi do haluau je mulu ada taido haluau ndak sitongi alaya ada ulau ni ada ti si parorok dein si Paulus i parorok mahita gawe tatad dai se Jesus songo sorminat bulu kaca tabering bulu tabere kaca datu ngiru patta ahade paing otok kita oh kurang sonda kurang kapal pe badakku apina gawe pading gabadakna dangi tahe je patiki be songonido. Jadi ada tahun ima
asa sumad do hita mangulahonaha holong. Jadi bolo ilo rupanya indak perlu ada talak bata ingat tonggo salain puasa. Mado konon madok kotu dongan niba. Ay bolo sarak mai tahudul. Tak tabotor paning mangno. Kholas sudir konon engkau aku bolo soron nahi tak tabu. Ko perlu dah pertuturun naik waria tarobo dan kita buru aha teh natu boko boleh na buru tapia jadi berarti tulangmu marga buru tapia opungmu buru aha buru manik atong bona tulangmu aha manik daktori teh jadi tari do persaurat tema cewa dengan itu salai na salai ma molo dak tikos teh sibe ada ti do taha do tolong dia orang madok tak perlu ada tina di warung di najulong napaso bulung tak perlu ada tina di bayar resepsi perkawinan na isapat to di mana ma bunga tupudi marsi guluk ma kajol mau babutaha bunga dia husuk ma ai puasa besok ni idin ada na ada nise isukuma ada ku to hamil songoni do inna tapi ada ni hala Eropa ni dia tu kada tei dia tu nyawi hala Eropa hita do hita hala bata holong iro taisi tu bagasan adati jadi urang-urang rabe juk rohata ala memang anggo na sala nazulu i prinsip adati ahamai si sule-sule dua ada inna jadi roho tu pertanyaan dijawab ku baru tu pertanyaan dijawab unak songoni bete anggo adat holongi ima wa terus do hita makka holongi marang bo hape iro naking ay gopar ko na macay bagas do holong itu hatay dak tardodo holong itu hatay iro tahe naking edeni se naking beksiru dak tardodo memang bolo say dodo do holong itu kan dak tolap jay bolo rok tawain na denggan unang gawe tor eto kamu gawe singir munaing iro banagurak kecewa jol mo ang romang arat to sakitan diurupi ma hape gawe sung na denggan nguluna saya boto ini ada mau lihat itu iwen na musero beto. Tapi na julo rotu sa kartoni wa. Giberu mabani wa. Taksi ngoto be. Ala ninggo lutaw na ipakke debatado hita mangurubi dong ata. Jadi boleh ngurupi hamu dong kamu na ingok ma Tuhan ipakke hudo marhua mangurubi dong aku. Naik patorang si Paulus mai tu halak Yahudi na ipatorang di huria rumo. Ala ni marsiajar mahamu tu si Abraham ninna. Ala memang macai hormat do halak Yahudi tu si Abraham. Tabotoro tulu agama nasudi berpusat tu si Abraham ise me. Yahudi silum dohot Kristen. Di sarupa do kita sudah do berpusat tu Abraham. Amon. Di luar biasa do penting si Abraham dingulu ni natulu agama. Karena ini ahamai baik si Paulus patorakot wala Rom si Abraham. Ingot tamu mana julu si Abraham. Porsere ibana. Nakpe buay dok nang sengkyo. Belum tahu enggak? Maralohon nasa pakirimo do haporsaon na makirimi lapatan na dangaw ngi pangasahon ibana be haporsaon na. Dangi pangasahon be dangaw dasar ni haporsaon ni. Artinya nadang nagawiong pundamen na alayah do tu terserah itu hanido na mangyu ido ibana son nang ulo gale hapor son nai paida ide pamatang na hira na somar mangolu be kamarumur sedi ibana sia pulusia tahun jadi si pangasahon tadi maksudnya si Paulus unak pangasahon kau mangna unang ido ngaring gason yang berminggu bah alay tunggu saya mau ngaring gasa unian olahraga tapi roro sahit nene saya di saya rana pangasahon na pabainan na anggo tu si Paulus sido ibana do dahong dangarok si pangasahon ta jay nang galepe pamatang si Abraham nakpe umur si Sarah ngabwa mulai do katabatak nak saip buah saip lado lapatan na dangarok besihiri mon betul-betul lo ngabwa jadi bulung to dangarok sihiri mo buana mau ang binoto bete dangarong besi si pangasahonot to tuksong besi pangasahonot ta
Mulo tuk sombe si pangasahonot ta atau ngahana maulot ta. Macai takas mayro ison. Macai takas alani pos situ tudo rohana. Tuk do gogo ni dewata patu pahon sude na pinar baga-baga ning. Sibulo pos rohata patu pahon ni dewataro sude kana pinar baga-baga ning. Gabi bangsa na bulum maho. Gabi pasok-pasok kuma na masuk-masuk ho. Jala siap pinoparmu masuk akaba karaza. Pos rohani siap barham ikut sahuk di. Jadi boleh dokot tuhata tu kita sanari dungro Yesus Kristus ngase sabe sudi dosam. Wah pos rohamu nak sesa dosamu. Warotu. Ido benar idok perpadanan nabadia murmurlon nabadia kita. Padan ni dewata marita Yesus Kristus tu kita mula hurok tuamu nunga sesa dosamuna ido padan ni dewata tu kita marita Yesus Kristus unak sayang pe maringot kurang ni dokan nate mula hosomi dak bui biaro alangai dok kabar padat tu hatta sesa ma sude dosamina anggo bina man nyu posom nang itaon ay mungkin kakek dokteran sahid din na hosomong mulo sa ibaga sarohay na hosom jita botoro hau mulong burbur lam liling labuaro habis jadi mulo sayong hosom hita gabe sahid di alani sotu ngong hita naman yung doaha hosom manang dendam alani aha ngaro tuhani marpadat tu kita padan naima ngase sabirusam ngahu palua beho atau ngana masulota mulo soni ngai palua behita dung malua kita wama amolota ngatuk takkas sidok ikut saudo sudah baga-baga ni baga-baga ni tuhatai mulu saudo baga-baga ya masulonta macam tabu naking edeni sirate naking sangat madijahuba edeni macam tabu edeni naking kan tabu di bagiamu apalagi orang ngalak musiknya tabu tu ima nama dok ikut pasangan pun nama dewata iban dok macam tak kasih son kita pe ditata dari si rajumota itu kita haporsiaw ni bana napa he Jesus yang namate alani macam tak kasma ikung gabe buang dari alani ibana sabing bain na tersurat naung dirajumi itu ibana alani do bain na dirajumi gabe hati korata atong aha nama tapasanga ma nalam tutuguna do tahe haporsiaw na jala dipasangap ise dewata. Jadi bulorong persoalan tak ikut gaya lap teguru hapor seota lap tapasangap ise tuata. Memang agak aneh do logika orang bui memang. Pengaruh nama aul tapasangap Tuhani ketugu hapor seoni na wadoi. Kamu nak kadongan arok kiaman do ilustrasi bulu alugu ro makutur sedehau gabi waro rakna gabi tugu do rakna tu toru man daw gabi tugu di bulong ro lugu mangulusa kahawi gabi labagas doha urakna je bulok pek ka persoalan ta dopi uran gabe lupa kita di padan nise di mata ikolab solho do kita Tuhan pos doro aku lagi di haporse pos ni roha deh jadi bulu pos rohata berarti wah lap tugu maha porsiota tapasangap maise di mata. Jadi itu teh naking sangat madi di mata. Ikon itu jadi kota ingot tonggo di mata pasangap pota di nguluto nak peboa mana masa di nguluta. Isima mo saya tarida kita gabi tabering marok kagugu. Jikalau kita memuliakan Tuhan kita akan nampak melihat mujizat kekuatan Tuhan. Mau ragu nai didok maison. Kita pe ditata dulu si rajul nak tu kita hapur sa di bana napahehe ho Yesus Kristus yan namate. Gari namate boy di pahehe. Berarti hagugun ni de matawa. Molo korama nak maranata tahe. Jadi-jadian na do subiha. Tano, bulu jadi-jadian na do. Wasa pala may bir kita te. Ala pos lo hatta imana do manggonggomi kita. Alani bolo imana manggonggomi kita hodo padan ni Tuhan. Alai mungkin roh teman dok
Ay songon na sipata ro amak pendita ningot tuan ni sipata wa tang ningot. Ay budak falaro na mauli ay lupa dui bati patan Tuhani. Ay baru kalau siapa kamu ulu di mana lupa tu Tuhani ulu sudah na bibil tahun dangarok kaporsion na sempurna sudah ro ngabada butu dia tu dosa. Sotong laur hatar autor songot siapa kamu ni prosia terus tahu siapa HP mada ulu tangi teh alai ipahot dewata mamu sepadan tu kita be songonido arong gua sepata songunda holsuan ale sepata wa mje tormonang madi hitaha pakirimo aido pos niroha di sihirimo je bolo monang go sihirimo ni gabi boy mahitawa manaluhon mana ngapain masa di ngulutta jadi berpola pikir positif jadi bolo nga rosahikna Tuhan postur aku ya sahiton pasal hotonau no tuise tuho tori do bae non ai noai ngagurang kiraguan keri maruba pezol mangabwa ngazuli suku ne wa nang dokteri spesialis ti manang naong ina mulu spesialis taktikos rauba noni na use hafena jolo bulu marsai ita na hadailean buat bulu marsai tumantari kolan nas prode lean buru malu maha sai ay torpos rohat tatong mulak tu jauh so yalang go beubeti ngabwa ngamalu saina ay nang magro pos di rohan wai ngagurang ila dokteri ubat kosto nang ubat no sotong napal sudoy na musi jauh juga gawe wa tarang gawe ubat bega biado gawe sahi jadi tacua majo tapakke ma pos di rohatai muloro pos di rohai memang sudiro peredaran darah pebwa situ ada bolong ngasih Holanda masak kita bingung ujungnya wama marang be sega masudi jantung ibe wama daktikos be mana buru nakah mudaro ni bagasan pamatak tau alani pos ni rohon nama harga situ tudo alani urang herak kita mulu di ngeluton angwaha sifata song nagale sifata wah gugu arang mo pengalamanku di tingkat 2 mau sekolah pendidikan Zulu. Jadi mulak makadongat sa Jakarta karena lulusan SMA mulak masa Jakarta dong mulak nasida song na Ethiopia nasida ma Dunhill botong do Dunhill na Zulu sigaret Dunhill na merai waro ina seado ai diro nomen sado sa sekolah pendita ya aduh sekolah pendita ho ina beta matu dia tu Jakarta waro ai bulu Jakarta wah omma ina buka tas colak ngau ni batu dua nah hola keving ai jaku lupa para Jakarta bai bisi sekolah pendita sok mutino pepe ni naroa dangong dan sigaret ale hang nak karoan ni boto hamudo ditiki mulai mau lam gale saya hui mau senatoratsu amang buaro nangin saya bapak ke pendita ngai tangi akun ni na Zulu tikilai mana mangarat tu sibulga Tuhan mulu sahat dua tu sibulga bena Zulu pengaratoan dia mulu tambat saya nebak sikul da Zulu tu sibulga do mangaluliah tak tu mira do mangalikari baik ko modalan sila gubuti tu sibulga rang namin otobe jenga saya mabiri mana anggau las mati dalan namarai narwana itang yak ni mana ma Tuhan mulu ile kodo yau hakipason gabi situ mau jalan anakku kubaik gabi ah berdita ina coba perjulu sangaro siakangan nami sangaro sekolah berdita 3 tahun alai lari dari mana so naso cocok ku berdita nang lari jaradang liling murna hola saya anak nga betul lewat jadi saya wayak ko bang si sutung 2 tahun larian non lasoni neraku jadi nautung godong saya mahasiswa di tingkat kalasu dah burju pendito tak pendito betul mahasiswa be jadi dapat tu mau gue sesong nasing buim na ibarat ngai dua roh aku nengau mulai tas sungau padinggan bukuku ngau lak bahwa kadongan lau mangarat tu Jakarta udah mangarat niku tu dia tu Jakarta bima alai saya huyu mana toracu antara umat to dongan ngamar hara beta kita tu dia
Jakarta. Hape kubereng na toracu. Roma mahasiswa nagijak senoron. Ita daw do bang nese peditay. Tang ita daw pedita si matubang no do peditay. Jadi pedita ma tikidak pedita rebe mana? Jadi sampai dong ani mana do tujuh unami itu lagu buti. Maka tayo madok na toracu. Memang agak goncang-goncang siluton. Saya naik tu Jakarta ini. Jadi ipahot na toracu mah mesti padan na. Tak boleh be. Ngalahu puak sekolah ngalulus so. Bolo lulus tu apa berarti izaro doh. Gurang na so lulus. Ho lulus. Torcorong bro inna. Alai sabutullah hapor siau ko sewar be. Tahu udah tu Jakarta om. Alai huyung mesti na toracu. Dugi Roma paditao. Ipati ko mah. Usung ay tangyak ko ma gabi sao mo gabi pandita ngay tadang pandita kan ido pandita perjolo idia isi buburon na julu kan tarmemet de gari zaun na julu alain wain nawa arang na binoto be belgani gari jaci buburo pulo biligi naking sa laporan ni kitu per tahun terus tu musewa ko mengembang jala ido hapor siao hapor siao casito nga dang gabi hot dang status quo alay waro baga-baga ni dewatay terus do ay taboto ma pinoparisiawar hamme maksong bintang di langit song pasir dia itu pila jalahita pe cibuburon ko labaro ko lamangirbang ko akapo paratay ko mangirbang ko iko boy sa ilo gabi bupati iduluk sanggulate wano arang ko puparata sa log gabi bupati iduluk sanggul ay kanino isor sian pinoparmu masuk gabi kaha gabi raja lagi tahe wah nak porsia musi para sekondara udah behitak tidak anggo siapa habaro pos dorohana di pos ni rohana iko buat kesau do baga-bagani di bata Roma hamu tuau ninna hamu akan aluja jala nasorat isi nak kita yang aluja Maranatha luza murah deh. Dia perlu ya gua. Jadi dak kolak kalahin luza sudah kita luza dia. Ibortibio nalai Roma hamu akan luza jalan nasora. Bolo rohi ta memang tutuhat tewaro. Pos dorohat. Di tahun 96 gurang mabuliau idul sanggu. Rojo. Ala kepala piu natutui di rumah kawan termasuk aku warga Sigite tiki dia huruf hati-hati ko gurang gua kepangarason iduluk sanglonin pangaraso baru niku aku ngasih lagu di sekolah hian SD tapi masuk tu SMP iduluk sanggul pangaraso baru niku terus na tinggi lo si pareo nyetiuk mebetun mana wah betun pakola ni tiupoi tang marlaku besudi kana masa dia iduk sanglonin na bohai niku hutiuk maha sakui mah apa maksudna sawado alai lao jo hita to kantin inda muse marhue pakalang goreng ha satu horod doha betun tidu barsina kod do betun jala postoro mangida betun manang naung rasul tang babe mangi pauto to ibe naro masih bata ima konteks ningguluta na saya uro do hitaragu ujungnya Roma na torastana julu nang mangarat ya so serenggak ko mangarat to tiuk morin may lihat kita jujur maso makahi palian nganggo borang manalu lian amse pokoknya arong masih tiuk morin jalalani do benar berhasil gurang khalak batak so tang negatif buru positif alanya arok si tiuk hunna jadi kalau saya mana lapangan banteng sini kau ina roy na mseto kan si biar do bayon mana hape sa utul lalanya hado na toras nairo patorak ko ibana alayok tadda bimak tadda na perluan on jihala bata na julu tadda hada tu do bain angko naing da kada tu be nama tangia jadi bulu mangarat to idok idio puang komertangian go ora et labora jadi mas ringkas tu halak bata martangian ido bana segok gereja manang idi halak bata ikon ibu doha gereja. Kaki tahe marak tu dia
na di hari Minggu ngai letak ko batu pertama di gereja di Raza Ampat do. Bulu Raza Ampat nga satu dia. Barang namin uto video ni ngalaw puye purus na di hari Minggu Raza Ampat. Di Malaysia pe ngau pak gereja ta. Akan aso masuk utok-utok ay di rubuy di Malaysia kasi rubu sudesi. Memang dang boy utok-utok mabatasi hagugun ni se. Hagugun di bata. Nah lani isi ma pos di rohata. Jadi bolo pos rohata buama. Margogo mahita. Jala hagugunu mana luar biasa. Tebok pe boy wa marupak ibae. Ala marede si Joshua dia. Jericho. Dihita pe tebok narong di bagasar rohatai. Hola proses hita tutuhani waro. Tunggaling. Aha mahura tebok ibaga sa roatan wain. Adang mungkin ni. Adang buibi. Arohana man si. Oma, katebok mo. Holan isuru marsikolan wain. Ala na mga ama itu adang buibi o sikola ina si. Wasak nga metuaw ina. Hapay nangan kana tuwa-tuwa pe gurang bawa. Marsikola. Jadi unak terang pembatasan ning ulutol. Nazulu tahun 2022, ini tahun 2022. Tang boy boru-boru song-song dia izulu apalagi marcamita alanya hai do tei tikido au baru-baru do mamarsinuri gudang di Sipoholon tor marturu tok sudi gudang isunuri gudang tokka maino boru-boru kebe situa manak padita wah izolo manak pabereng-bereng oni ina kotuda purri akaina hinang setong kan alai dung lam leleng arong mamadok au na baru pe sa Jakarta bah sejauh tidak danahi wah igi vivi de wah angko buru-buru padita cakudo macam ita inna nararat to inna au mau senai au pe ngasya Batam au anak ni Batam jaya kapangarat to iro mabuana pembaharu tu kita beto to be ai i pangarat to buru-buru ai hitar na terbatas hudul pe ko buru-buru tu kanan bawa tuh kiri dari dua teh tak songli boleh gereja kita boleh mulak kamu tuduk sanggul marminggu kotonggo sabulah tangboy dong ikobaro pisa do hape banu wagi jak salo dang binotong na buhay ba nate tonggo be sirang bawas do buru-buru jadi Roma HKBP ilokma mulai sadarion bama berita cara keputusan di Sinuri Gudang boy ma boru-boru gabi perhelero sarupa do bawa do boru-boru di hadapan ni dewata dalam ceture duble lui sudero hita odizo sudero hita dipakai dewata dangarong na saya pakai bawa do boru-boru dipakai dewata do jala ido nanaing sihalat conotta di nguluta molo tok-tok taingot badan di dewata tu hita parpudi padan di dewata tu hita ahmate sai dong anakku do kamu rasira Jiburi dongain do hita ahamanaro pos niroha. Hape pos niroha nakingaha hagugudi. Pos rohata sahib pe maluma losok pe habisma ringkas ma hita hulaulaur ringkas ma muse barua mamuji sangap sama di Tuhani. Amin martangi yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang rodo kami tujolo mali Tuhan. Allah hingot kami do bagabagam na paudungo kami disudi ngulunan nasay horo madongani kami mangaramoti kami jala mamasuk-masuk kami di bagasan sadarion di padungo horo kami letuan marhiti-hiti hatam na pinudaon ni Apostol Paulus na manaringoti taringot tu haporsiaon ni si Abraham kot iba na marhaporsiaon pos situturo hana jala dangulu ganggu rohana ala bagabagam toktong madongan ibadah ala ni ali Tuhan papos marohanami ay di pos ni rohaidor tubuh hagugo dihan songonima nang huriam ali Tuhan di ruas nai baru ruas perguru ima keluarga Ricardo Natal Hamonangan Manik dot Laura Julita komana mengajari bana asa ruas naguk ibana so nima nanaing merbagas Jeffrey Arianto Silitonga do Jormian Borumanik.
homa ali Tuhan na patulusos sakka marbagas pasu-pasu mana sida kebe keluarga na berbahagia. So nima para do bosok wa kami do sude pinopar ni inang juriah buru hari aja manang opumisia buru naung jumolo ali Tuhan. Saya homa na mangapuli sude keluarga nama masu-masu sude akka pinoparna. So nima ali Tuhan do basobon nami do ruas ni huriam na di bagasan parsahiton ima inang Oppu Amanda Tobing Boru Sidalahi inang Manik Boru Opusunggu amang Situa SP Sidalahi inang Manik Boru Tapubolon Gianca Nauli Sidaputar Gianna Nauli Sidaputar Rahel Gilpi Boru Lubis Indra Erikson Gultom inang Sidaputar Boru Sihite amang Situa F Siagian inang butar-butar boru nainggulan amang M Huta Galung sudena ya Tuhan homa madoni nasida ngasa bui dapotan hamalumon songoni manang ruas di huriam na marulang tahun baik ulang tahun kelahiran do ulang tahun dongat saripeon homa na mga liat nasida tabay madina sida bisuk asa lamtang haporsion nasida lau mangyutoko. So ngonima ali Tuhan nak kegiatan ni huriam homa nama masu sa luhupna asawi mardala ni tau hasang ngapu may digwarm. So ngonima ali Tuhan nang akarencana naong dihatadi rapot turia homa marsangap patulus may sa guru tulomo ni roham. Mauliati madi ko ali Tuhan jala say toktong mahoma dongani hami dusudi pardalan ni ngulunami jala hido takas padamu ali Tuhan Tuhami saina dong anamu dohami atong ali Tuhan digonggomi homahami ay dang adok kami na pujung di ngulu nami dang adong naluput siyako hodo mamerek kami do mamaso-maso kami mauliati madiho marhiti-hiti anak Yesus Kristus na kumakopami amen. Tabarade medeta nomor 726 ayat cara do udukna. Oh
Papasada marohatta martangiang pasahato pilihato tu dewata martangiang mahita. Ali dewata manami na dibano gijang hodo harroan ni salhuchilalo nadenggan dohot nasa ulibasa na maudutus. Pasatami masya na leon mito hami pilan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asaw para sa kami pilanon. Pati bulhon harjaom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti dito dim. Asalam mutadahami godang di si leon-leon mito hami. Asalam girgir kami madok maulate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon mi ton dirodi pa mataku osano ki oni salu hartaku obasati tuho Ali amanami na di banua gijang, say pinurbadia magwarm, say Roma harajaon, say saut malomani roham di banu tungaw songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluat siapari, sesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardusa tuhami. Unak kami togyot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan Dewatama ho. Disodakon Tuhan Dewatama bohina tuho jala sima rohana midaho. Dido pakon Tuhan Dewatama bohina tuho jala di pasaron madamena tu todim. Amin.